Tigi tigi, men faamaali ko honɗun ɓe nanngiri men. Haray tigi tigi ɓay ko fii paykun boulangerjo mo men yaltinnoo ton, ko fii on ɓe woni men lanndaade. Hari non men gaynii ko suka amen. E kadi o bonnu golle boulangerjo ɗimmoojo makko. Ɓe nanngi mo, ɓe addi ka poliisi. E syndicat on ɓatti, men yewti, men foppu haa ko beru ko ɓe bonni ko yoɓaa. Awa syndicat o wi'i jooni men waɗu feere men yaltina mo. Ko men yaltinoyno woni balɗe 12 si ɓe noddi men, ɓe wi'i ko men addu mo argument. O fuuruuji o ɓe yaltuno fii o suka waranooɗo, ɓe holli mettu ɓernde gorɓe makko ɓen ka o maayi ɗon, ko ɓe wannoo ɗum. Naam. Haray ko fii o fellanooɗo. O Alseydi Balde. Naam. Haray kadi ɗe hankin ɓe woodi woɓɓe waɗɓe conférence, wi'itiiɓe wano association mo on non, Association des boulangers et pâtisseries de Guinée. Ɓen non wi'i ko junngo ministère de la commerce ɓe woni. Ɓen ni onon, na junngo ɓen ɗon wonno. Onon ko ɓeya, mi anndaa ko ministère jo hombo. Wi'i ɗon, onon wo ko on non numa tawa ɗon. Wo haray ɓen ɗon ɓe reconnaissa on ka ministère de la commerce. Jooni men, men yewta e o woni ministère du commerce reconnaissata boulanger, parce que na kamɓe laami boulanger. Na boulanger te, toute l'organisation socio-professionnelle, les unions sont 22 unions actuellement. L'Union nationale de peau et cuir, l'Union nationale de couturiers de Guinée, l'Union nationale des boulangers de Guinée, ɓee ɗoo fow ka ministère de culture et tourisme et artisanat woni ko ɓe laama. Ministère du commerce alaa boulanger. C'est-à-dire ɓe fabriquay woni boulanger, fii no ɓe jattira fuuruuji ɗi Alpha Condé accunoo ɗoo ɗin. Ɗi fuuruuji mobile ɗon, anndi ɓen ɗon kadi waɗino ɗi campagne haa tawi ministre maɓɓe goo no ƴetti 20 waɗi ka ley jimbeeji. Donc haa jooni hiɗe ton. Hiɗi saako ɗuma to ɓe wujjino e groupe électrogène o. Ko ɗum ministre du commerce on ɗon. Ko ɓen ɗon ɗin ɓe faala, wo ɓe compagnie boulanger ɓe meyiɗo non ɗin ɗon. Na ɗin compagnie to men, menen ɗin on tawɗi e juuɗe men, hari président Alpha Condé jonnino men ɗi neeɓi. Premier ko lo oya honno colonel Mamadi Doumbouya ko ɓe ari ka Palais du Peuple. Men mi holluno ɓe hari meɗen wondi e société civile on. Hari on to ko ministre de la décentralisation woni jonnude haala. Men yeetiiɓe wondema boulangerie ji ɗin ɗo, ɗi 126 monsieur Alpha Condé no addunoo ɗo, fii ko ɓe waɗira campagne. Kono ɗin ɗon haa jooni no e juuɗe lamɓe ɓen, hiɓɓe ɓen. Haray ko ɓe wallito, ɓe waɗ ɗin ɗon laaɓe, ɓay ɓe hiɓe ɗaɓɓitude piiji ɗin. Ko ɗum ɗon mi haalanoo ɓe, ɓe addi goɗɗo, o winndi fow, o yehi. On tuma hari gouvernement on joƴƴinaaka. Ɓay gouvernement on joƴƴinaama, haray tigi tigi ɓe immino gouverneur ville de Conakry on, debbo wonɗo ɗo on, général Diom. Men ɗaɓɓiti ɗi. Men yi'i ɗi ɗo ɗi 68. Hara min e membre ɓe bureau ɓen, men holloyi ɓe. Ɓe wi'i yo men ƴettu copie go, men holloya colonel Bala Samoura, on tuma hari na o général. Men holli mo, men naɓi o waɗi décharge, meɗen jogii décharge on. Men on ɗin hari président Alpha Condé jonni ɗi, ministre jo amen wonnoɗo ɗon on, ko Diallo Ousmane. Wonno on to ministre de l'artisanat. Ɓe ka ministère du commerce, ɓe holli onon ka artisanat numa tawa ɗon. Haray na ɗum non woni ka haldigal mon ka, ko honno? Ministère du commerce laamaaki organisation socio-professionnelle. Donc haray organisation mon onon. Ɗo haray tigi tigi, menen ko union nationale. Mi yettike ma union ji ɗin ko ɗi 22. Ɗin ɗon fof ka ministère de ɗuma tawa artisanat. Yeetogol ma fédération no woodi na goonga. Fédération boulanger alaa ko. Corps de métier gooto wata wonde fédération. Donc tigi tigi on fédération fareyaare. Mo ɓe wi ko président on o alaa fuuru, na boulanger jo kadi. Membre de famille maɓɓe ɓe, ɓe joƴƴini toon ɓe fof na boulanger ɓe. Ɗum ko trompugol leydi ndin, trompugol consommateur ɓe. Si mi wii ɗon jooni onon, on wonay président, wona on boulanger, on gollata saako farine hay gooto. D'abord on trompi d'abord industriel ɓe, on ɓe moƴƴinde farine ɓe, on soodanta ɓe hay saaku, on moƴƴinanta ɓe bireedi. Ñaamooɓe bireedi ɓen, on nafataa ɓe. Ɓay o waawataa gollude, on alaa fuuru. Ɗum na trahison non, na goonga non. Ministère du commerce on, haray so tawi kamɓe laami commerçant ɓen, haray ɓe trahisi ay woni, ɓe trahi ay woni industriel ɓe ɓen. Si ɓe joƴƴinay ɗo groupe ko wona boulanger, ɓe accidi vrai boulanger ɓen, on anndi haray ko trahison non ka. Donc haray menen, meɗen jogii métier aji amen ɗi, meɗen jogii fuuruuji amen ɗi. Ça nous fait ni chaud ni froid. Donc haray onon, haray ko ɓe wowli kon non, on taw ka? Men hewti faɗɗi janngo ka maison de presse. Men hewtay to men holla boulanger ɓe professionnel ɓe Lagine ɓen fof hewtay ɗon e juma aroowo o. Si ɗon hetto yahe o yiyay ɗon. Sinaa ɗun, immoɗon yahon ka ministère de tourisme et l'artisanat. Lanndoɗon ɓe si fédération boulanger no woodi. Ɓe yeetoto on. Immoɗon yahon ka FENAG, ka société civile. Wonɗo président FENAG on fenɗo, kanko woni président société civile Cloche on, ko kanko remplace monsieur Dansa Kourouma. Lanndoyee mo si fédération boulanger no woodi. O yetto on si no woodi maa alaa. Menen meɗen mari seede, meɗen mari preuve, menen na wowlugol tun. Ko ɓe woni wolde ɓe jogaaki hay agrément. Donc, goɗɗo identité ko mo alaa agrément. Hay si ko honɗun tigi parti politique, haray mo doit existe, mo doit waɗde réunion ka saare maa yaha conférence de presse. Ko ɓen ɗon wonɓe ɓaawo maɓɓe, ko ɓe woni trompude ɓe.